السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, naripveze ripartage video hakuu harimwa e Facebook ili ye dunia wawahi waone. Esheleye karitsodja rambilwa rizime ye video, sha iwahi ioneha ne dunia kamili. Karidjamba uka ngaridjo hambiwa rizime, sha ngaritsungotia. Nampveze mwipartage hata ze page pia e dunia kamili hata zike zindji. Wakati wandru wawahi waone waishiye ze habari ridjoka uzamba, esheleye anka, eka rambiwa rizime e video, au kana eka rambiwa rizime kapvatsi shwa. Au ka djana ripveshewa message ni Facebook rambiwa rizime ye video. Iza habari ndrini amdjo mwambiani. Usiku wa djana rambiwa rizime ye video, ayizo ika obligatoire rizime Facebook, yibaki YouTube. Yapvo wandru waonao e video ya djana, nde mndru ye udjo ndjia YouTube, yaone video ya djana. Sha Facebook, randzo wakati yahisa djana, bese mtsoona ukana ngiyo invisible rangu djana, yitsoka invisible, yambilwa ngangaliwao itretewa, tsilindi tretewa hata à la fin tserewa message ya ukana pveza uzime ye video iyo. Bo mkana baraka, pveza wizime, pvangu ndjadjo djuwa nishindane, karitswandza fidjo, ngodjuo zintsi zombo za hatru, zinzombo za ho wazungu, lazima mndru yapveze yaizime. Ayizo tsizimi la video, za habari ndrini, au kana ngapvo secret razitowa usiku wa djana, ngapvo secret razandisa usiku wa djana, rakandza rizivumbuwe, amdjo mwambiani bo watukufu, mndru napveze yapartage video hakuu, mndru napveze ipartage hakuu. Ngarombo Mwenyezi Mungu ritsizimwa, ngarombo Mwenyezi Mungu itsisuprimewa, ngaromba Mwenyezi Mungu yadjaaliye ze ndrongoo ridjoka uzamba, uka karina uziya ngaridjo continuer rizambe. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ritsipveshwa message ukana nge supprimewa tsena eya leo au isuprimewa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye baki. Sha anka eka itso supprimewa, zahiri sari wono sontsi pia rishiya ezidjoka hambwa. Omuhimu eka idja izimwa, isuprimewa, yapvo bo watukufu ze habari, yapvo ze habari zisa ngizo bardan wa salama. Za habari ndrini bo fundi, ye video ya djana yaka invisible pvo ratimizi, tsibahi wapveshwa message wizime. Ezi ndrongoo zavumbulwa pvala djana, zatsudjiviza owenyi ye Facebook, zatsudjiviza owa contrôleo ze page, e ndrongoo ndrini amdjo mwambiani, ye secret iyo, iyo usiku wa leo uno ndjo mwambiani ye secret. Au katsi mwambiani ukana pvanu, sisi ritowa ze mawaidha zinu, pvanu ngari contrôlewao. Haina ndrongoo nambao, pvanu nge tafsiriwao. Ngwaona ze mashine, ngwatafsiriyo ye Shifarantsa, ye Shingereza, pia ngwatafsiriyo. Subhanallah azim. Yaani, mndru atsudjo shangaya, pvala wakati ngapvo ndrongoo kaumi tsidjo uzamba, na pvala wandru wadjo ngwadjo uzamba. Yaani, ngodjo ona page za Shikomori zipublie ndrongoo, zamba ndrongoo, kapvatsi problème. Au mndru mdzima hapublie ndrongoo, hamba ndrongoo, kapvatsi problème. Sha mndru wa mandami, eka ngamwambo ndrongoo, yapvo wo utunda hata za habari hindrini, wo handza wadjuka, au ka mndru ngwishiliwa, au ka wo idhwamana wa dini, wo mndru wa dini. Haina djo hamba wandru ngwadjo udunga, haina djo hamba wandru ngwadjo ishiya. Ayizo, wakati si utundwa hakuu, wakati udja video ya simple, sha wo kwaono ka ila simple uhamba rizime. Ayizo yapvo, ndjo risamihi, yapvo harimwa muda utso mshashi yapvo, ngaridjo ndjiya pvasa rindjiye oharimwa ye thème, watukufu ikao ngamdungao e darasa, nyontsi pia mdjihundrao Facebook, nanyi mdjihundrao Imo, nyontsi pia ngarimsalimioni, nyontsi pia ngarimwambiaoni, ukana ngaridjo ndjiya pvasa oharimwa e barnamaji, mndru napveze yapartage e video hakuu, hakuu usiku wa leo hakuu, ili ye dunia wawahi waishiye, esheleka ngendo yazimwa, au eka ritsopveshwa message uka eya leo ne supprimewa, sha pvo déjà wandru wasa waono ze habari, wandru wasa waishiya ze habari. Ayizo yapvo pvasa sa tsimwambiani, mndru yapveze yapartage, mndru yaishiye ze secret zidjoka utolwa usiku wa leo. Tsi basi amdjo mwambiani eza tsongeza e video djana rambilwa risupprime, rapveshwe message ukana pveza wisupprime. Ngaridjo mwambiani ze habari izo dans quelques instants, hopvo hari yapvo rendao. Watukufu wa imani na mahaba no usilamu. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Risa rendjiya omwezi mtukufu wa Shaaban. Randzi nde ledjiyo la leo ikaya saa 11 iho Arabie Saoudite, iho Saudia, waono wo mwezi ika nde magharibi yahao, yapvo owaliyo Europa, waliyo Farantsa, na ntsi za sa tsena, wakati yo undri hando pvo djioni raha kedjaka ya confirmewa ze ntsi za Europa, pvangu ndjawo pveza. Weza natrangaza, wakati mi utrangaza na kabula, sha wakati mi handza nilinde mbapvi, ili nione ze habari, sha ho waswili ye maharibi, Farantsa, ze ndrongoo pia zitrangaziwa officiel, ndro ndro ndro, ukana maudu mwezi montsi yaho mwezi wa Shaaban. Yapvo wakati nizamba unu déjà risa rindjia o mwezi wa Shaaban, yanu nde masihu ya mwando, c'est la première nuit, nde masihu ya mwando yaho mwezi wa Shaaban. Mwezi wa baraka, mwezi wa kheri, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi ikao ndo mwezi Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yakaufunga tumu zindji, ndo mwezi Mtrume yakaufunga tumu zindji, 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 hakuu, hakaufunga, hakaudépenser 15 jours. Wakati hakaufunga 20 jours za kamili, wakati hakaufunga ndrongoo za 20 jours, wakati 15, wakati 20, wakati hakaufunga 18, Mtrume sallam, o mwezi unu wasawandisa o maudu wa Shaaban. Yo tsi obligatoire mndru yafunge 15 jours, au yafunge 20 jours, au yafunge 10. Yo tsi obligatoire. Ndehini mbapvi mndru adjo ushinda. Mndru atsudjo tafidjo, kabo fumi ntsina. Yo tsi obligatoire. Sha endjema mndru ufunga tumu zindji o mwezi unu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yakaufunga tumu zindji o mwezi unu, yawonese. Tsi basi, o mwezi unu ndo mwezi ikao ze amali za mwanadamu harimwa mwaha kamili zoheziwa ho mbinguni. Ngapvo ila amali mndru yafanyao haina usiku, izo zoheziwa wo lanswiri no wo alfajiri. Hadithi ya Mtrume sallam, يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. Mndru naishiye ndro elewe. Sababu pvala ngapvo hadithi fula mndru elewe ndro. Ze amali za mwanadamu, za journée, za usiku, zoheziwa ho mbinguni ye vendredi, yaani zoheziwa mbinguni chaque jour, wo lanswiri. Ndo wakati wahe lanswiri, no wakati wahe alfajiri, zoha ho mbinguni. Yo par jour. Halafu par semaine, harimwa mfumo, eza semaine, ziko hundjiliwa zifanyilwe montant za par semaine, zoheziwa ho mbinguni ye jeudi ne lundi. Zoheziwa e masihu ye jeudi ne lundi. Bo, eme heziwa jeudi ne lundi. Izo nde za par semaine. Apvo risarelewa bo watukufu. Halafu eza mwaha. Halafu eza ho mwezi. Mathalani, eza ho mwezi. Mathalani, mwezi. Mwezi. O mwezi ka mwezi wa kamili. Mathalani, ngaridjuwao e masihu ya Lailatul Qadr, utukufu wahayo ne ze neema zahayo. Halafu ze amali za mwanadamu za mwaha kamili. Nde bilan. Yo hambwa nde bilan de l'année. Ye bilan ya mwaha, bahi zo uheziwa o mwezi wa Shaaban. Ye bilan ya mwaha ngazikayao o mwezi wa Shaaban. O mwezi unu rawandisa leo, unu ndo mwezi ze ndjema za mwanadamu, ye bilan ya ho mwaha kamili, yahe o mwaha wo upvitsa, ziko uheya ho mbinguni. Haizo, yapvo ye bilan yahaho bo mwanadamu, yahe ze ndjema zahaho bo mwanadamu, mtukufu wa kheri na imani, ye bilan yahaho iko uheya ho mbinguni, yo ukaya o mwezi nda unu, mwezi wa hindrini, nda unu mwezi mtukufu wa kheri wambwao Shaaban, nda unu mwezi ikao risa rindjia, nda unu mwezi ikao risa randisa, unu mwezi wa Shaaban ikao ze ndjema za mwanadamu yazifanyao zontsi pia zo uheya ho mbinguni oharimwa o mwezi unu, zontsi pia haina amali mwanadamu yazifanya harimwa o mwaha kamili ngaziheyao, zende zatsudjwa, zende zangaliwa, eza kubaliwa, neza haralwa, neza redjeziwa, pia undo mwezi unu, inga zikubaliwao, inga ziharalwao, inga zirejetewao, yapvo ndo mwezi unu. Ezidjoka ukubaliwa, ezidjoka uharalwa, ezidjoka urengwa, ngazendo zatsudjwa pia o mwaha, ani o mwezi wa Shaaban. Ze ndjema wafanya pia, azendao zafanyiliwa ye bilan itsudjwa, ukana ze swadaka zahaho zikubaliwa. Au ye tumu waka udofunga ikubaliwa. Au ye Kur'ani waka usoma ikubaliwa. Au ye tauba, ye istighfar wadjaniyo ikubaliwa. Au ze mbi, yani, zahaho, kudja kubaliwe tauba yahaho. Au, yani, undo mwezi kao ze ndrongoo ikao ndo wafanya harimwa o mwaha kamili, ngazendao zaheziwa ho mbinguni, watukufu wa kheri imani, ngazendo zaheziwa ho mbinguni, tsi basi, wende watsudjiwa, wangaliwa, wambilwa, eka c'est bon, au tsi c'est bon. Haizo, yapvo mwezi kao risa rindjia unu, watukufu ikao ngamdungao ye darasa nyontsi pia, unu mwezi mtukufu, o mwezi wa Shaaban unu, unu mwezi wa kheri, unu mwezi wa baraka, unu mwezi wa neema, iyo nde namna yahe bilan yaho mwaha kamili, watukufu. Halafu ngeyidje ye masihu yahe nisfu Shaabani, yao nde masihu hadithi yeleza, إن الله يطلع إلى قلوب العباد. إلى قلوب العباد، إلى قلوب العباد في ليلة النصف من شعبان. Mnyezi Mungu ye hangalia ze roho zaho wanadamu, ye masihu yahe nisfu Shaaban. Ikao ye masihu yao ngayidjo kaya nde le 7 avril. Ngedjo ka nde le 7 avril. Yapvo risa rimwambiani randzi ndapvasa ngedjo kaya nde le 7 avril. Iyo ndo usiku idjo kaya nde nisfu Shaabani, nde le 7 avril. Yapvo iyo ndo usiku ridjo ka uomba ye dua sontsi pia yala masihu rayavumbuo, masihu matukufu ya kheri, ngaridjo uomba ye dua ye masihu yao, ikao ye masihu yao, harimwa hadithi yeleza ukana Mnyezi Mungu ye hangalia ze roho zaho wanadamu wontsi pia, فيغفر, ye usamihe madhambi yaho wandru ye masihu. إلا متشاحن أو مشرك. Badi mndru umano na mndru ye masihu yao. Mndru umano na mndru. Mndru ulo na débat ye masihu yao umano na mndru. Subhanallah. Au mushrik, au mndru yaundriha ngu shiriki Mnyezi Mungu tsena ye masihu yao. Uwo nde ulo hasara katsusamihilwa. Yapvo naritsoka harimwa dua ye masihu yao. Mndru atsudjambilwa hamana na mndru. Au mndru atsudjambilwa haundri harimwa ndrongoo za ushirikina. Mndru atsundri harimwa madjini, wala mndru atsundri harimwa waganga. Naritsoka ntsi masihu yao reke harimwa dua. Hauka ye hadithi yamba ndini, يطلع إلى قلوب العباد. Mnyezi Mungu ye hangalia ze roho zahe ziumbe zahahe. Ye uzangalia ye masihu yao, yahe nisfu Shaaban, harende dje kahangalia ze roho izo, ye uzangalia فيغفر. Ye usamihi. Ye usamihi o wanadamu ye madhambi yahao, hawarihuri no mndro wa Jahannam, hawapardonne ze mbi wazifanya pia, badi wandru waili. Nde mndru yaundriha ngumano na mndru ye usiku uwo, ye masihu yao, hundriha ngumano na mndru ye masihu yao, au hundriha ngo shiriki Mnyezi Mungu, ani ngawo harimwa mganga ye masihu yao, au ngo abudu madjini ye masihu yao, haizo hundriha ngo fanyo shirki, wo nde mndru pvoka ungu nko harimwa danger, katsutulwa harimwa ye bahati iyo, haizo ye masihu yao, yao nde masihu ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadzubisa ye aya, hambiya mtrume ukana, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Wakati raka udo swali handani ze ummati zapvira, ze kaumu zapvira, eka ndo ngwaswaliyo ye swala, wandru wado ye kibla ikaya Baitil Maqdis. Wandru wado angalia umsihiri wa Baitil Maqdis. Iyo nde kibla. Halafu Mtrume sallama hadomba dua. Mnyezi Mungu yadjaaliye eka ngariswaliyo si Waislamu, ridopva uso Maka, riangalia ye Alkaaba. Yaani Mtrume sallama, pvo yanikwa utrume, sha hahundru toujours wandru waka uswali, wado angalia Baitil Maqdis. Wandru kwadjado angalia Alkaaba. Ye direction kedjaka nde Alkaaba. Randzu wakati wa Adamu. Randzu wakati wa Adamu pia. Na pvo ye Alkaaba Mnyezi Mungu ngiyo yapvo. Yo nde nyumba Mnyezi Mungu. Wandru wakenda wehedji. Wandru wakenda wehedji. Wandru wakenda wehedji harimwa ye Alkaaba. Wenda wetufu ye Alkaaba. Zikaya. Sha, eka ndo ngwaswaliyo tsi kedjaka obligatoire mndru apva uso Alkaaba. Wandru wadopva uso omsihiri wa Baitil Maqdis. Pvahi Mtrume hadja domba dua. Mnyezi Mungu yarikubaliye. Yarikubaliye eka ngariswaliyo ye kibla yahatru ikaye Maka, rido angalia ye Alkaaba. Ripva uso ye nyumba Mnyezi Mungu Alkaaba. Basi ye masihu yahe nisfu Shaaban, yao nde masihu Mnyezi Mungu yakaupveha ze aya yakubaliye Mtrume. Ya Allah, Mnyezi Mungu akaupvehe aya yakubaliye Mtrume. Yamwereye aya yakubaliye Mtrume sallallahu alaihi wasallam, yarikubaliye si ummati Muhammad, yambiye Mtrume ukana, قد نرى تقلب وجهك في السماء. Ngariwonao bo Mtrume Muhammad, ye namna o uso wahaho ne shihitswa shahaho utsingodjusa wangalia ho mbinguni, ili ngotsomba dua, ili rikubali wo ummati wahaho, mtsidopva uso Baitil Maqdis, sha mdopva uso ye Alkaaba. Mnyezi Mungu ambiya Mtrume ukana, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Haizo ngaridjo hupva uso apvasa, rihunika ila kibla wakahitsaha ndawo no ummati wahaho, apvasa yinu nampva uso ye Alkaaba. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Ena mpva uso ye Alkaaba, eka ngamswaliyo namdopva uso ye Alkaaba. Yapvo risa ridjuwe eka ye masihu yao ngawo na secret zindji, ye masihu yao ngawo na baraka zindji, ye masihu yao zindji, mwanadamu zidjoka humhundra omwaha kamili, zo ukidjiri ye masihu yao, ngapvo ye Lailatul Qadri tsena, yo zindrwadji, yo ngaridjo damba za Lailatul Qadri kazidja, karina udjuwa bofu yeza Lailatul Qadri, zo ngaridjo zamba eka wakati udja. Karina udjuwa rambe ndrongoo za Lailatul Qadri, na pvo raha wakati hauka udjadja. Ngaridjo amba sha nde zahadja. Ngaridjo amba zahadja. Haizo, Mnyezi Mungu yaubuliya mndru mariziki mendji. Haizo mwanadamu ngodjo uka ye masihu yao mariziki ngabulwao yakana mashashi ngendjeziwao. Mnyezi Mungu aliye, yawaka mwade ngudjo kaupvona. Izo piya, izo, awe masiku yawo, eka uhundriha harimwa dua, ngombo Mnyezi Mungu. Uhundriha harimwa dua, ngombo Mnyezi Mungu. Yani ni feheli mkana baraka Mnyezi Mungu yeka dhulumu eshiumbe shahe. Kapvatsi mndru mwendza irumbi yatrende ya Mnyezi Mungu. Kapvatsi mndru usikini yo mndru yatrende ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu kana uhuona, ye masiku yawo. Mndru yakana mariziki mendji udjo kahendjeziziwa. Eyo yakana mendji udjo kaupvunguziziwa. Eko Mungu nde ubadilizo ndzao. Yedjo kaupvona omwaha uwo. Yedjo kaulolwa omwaha uwo. Yedjo kauhundra mndrumshe. Yedjo kauhundra mndrumme. Yedjo kauhundra hazi. Haina ndrongo zidjo kaudjiri omwaha kamili, e masiku yawo Mungu nguzifanyo, harimwa e kudura yahahe, besho hazandziha, raredjadja duniani, tsi basi, ridirandzishwa zo hombani, mwa wadzadze hatru, tsi basi, sha ye urudi tsena habadili izo yandza. Izo, ndrongo hama ndizo, eni feheli kuna hundre he masiku yawo ngombo Mnyezi Mungu. Halafu yambilwa uka kadja utari mwe listi yaho wadjo kahundra ze kheri. Yani yapvo masiku hama nde yawo ze kheri ngazibutolwa ze neema. Undriha apvo ngombo Mnyezi Mungu. Ili yahunike ze haja zaho, ili yahunike ze neema, ili yahunike ze baraka. Izo, watukufu, ntswandza niletse, wala ntswandza nirépété ndrongo zindji. Raha nidja ndjio harimwa ze secret za leo ikao ngaridjo kauziona pvasa, ngaridjo ndjio harimwa ze secret ridjo kauziona pvasa. Sha tsikandza nimwambiyeni ukana sontsi piya risa ridjuwa ukana ye masihu yahe nisfu Shaaban, ngadjo ukaya nde le 7, ntsudjuwa eba le 7 yo ngedjo ka jour ndrini, ngamdjo uneshelezi zapvo nyi wandzo wahe ze calendrier, nyi mlona ze calendrier mo zitswani, surtout nda nyi wanashe hatru, mana ze zitswa zahanyu, masha Allah, izo zona calendrier spécial, zona programmatication, izo zona tiktakation, izo zo kazidiwaza, ukazo tsokantsi, zikolewa ho itswani. Izo ngamdjo ureshelezi zapvo nyi wanashe hatru eba le 7 avril. Ikawo e masihu yawo ndedjo ukaya nde masihu yahe nisfu Shaabani, eyapvo zabarini, eyapvo ngedjo uka usiku wa ndrini, eyo lundi, ye mardi, mercredi, ngamdjo ureshelezi za nde mdjuwao. Apvasa inu naritowe Fatiha rindjiye oharimwa e barnamaji, neze secret ridjo kauziona usiku wa leo. Ridjo kauona secret zindji, na ndrongo zindji ridjo kauzidjuwa usiku wa leo. Bismillahi rahmani rahim. Ngaridjo undjiya pvasa rindjiye oharimwa ze secret izo, rizandise, bo watukufu, raha ye video yedja mbilwa ka risupprimer, au isupprimewa, Mnyezi Mungu adjaaliye itsi supprimewa, karitsudjuwa zidjo udjiri, omuhimu, karitsuombeleya isupprimewa. Baanda yapvo, nambeze mpartage video, rindjiye oharimwa ze secret za pvasa, na ripveze rindjiye oharimwa zila secret. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nabariki. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nabariki. Haina mndru udjo partager video inu hakuu usiku wa leo. Mnyezi Mungu yawanike baraka. Mnyezi Mungu yawanike za kheri. Ngamono ngapvo watra commentaire uka le 7 iyo ngedjo uka mardi, yani le 7 avril. Wambe ukana apvo iyo ngedjo uka usiku wa mardi, mshelewa ye mercredi. Ya sha Allah, masha Allah, masha Allah. Apvo iyo nde masihu ya ushelewa na ula usiku ambao nde nisfu Shaabani, nde mwezi 15 ho mwezi wa Shaabani, izo nde masihu ya undjiya usiku. Watukufu wa kheri, yapvo ngaritowawo Fatiha, Mnyezi Mungu arinike za kheri, sha raha karidja profiter raombeleya dua, o wandru ikao ndo wadjo partager darasa ya leo, ndo wandru ikao ngwadjo partager e darasa ya leo, au wasa wa ipartager, no wadjo hipartager hakuu, Mnyezi Mungu na wayehe na mo, yawanike unono na baraka, wawaswili, wahundre ze baraka zahe nisfu Shaabani. Mnyezi Mungu adjaaliye masihu yawo wandzishiwa harimwa wandru wadjo kauyenshi ndro duniani pvanu, ha umuri mwindji na maesha mendji. Mnyezi Mungu yadjaaliye wa harimwa ye mwezi wa Shaabani unu, e masihu yawo yehidja, wandzishiwa ukana haina haja wayitsahao, ngwadjo hihundra omwaha unu kamili udjao. Mnyezi Mungu adjaaliye e masihu ye nisfu Shaabani yehidja, wandru wadjo partager darasa usiku wa leo hakuu, hakuu. Mnyezi Mungu adjaaliye wandzihwa harimwa e masihu ya ukana, haina haja wadjo kauyandza isa ikubaliwa omwaha kamili, haina mariziki walo nayo wanikiwa wandzishiwa ni Mungu, yukana e masihu yawo yadje yendjiwa, e mariziki yahao yaendjeziwa mendji, mendji, plus, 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 namna pvo kao hata kwana ufikiria eyalanda hupvi eyadjadji. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawanike unono, yawanike bahati ndjema, yawanike maesha mema. Mnyezi Mungu yawadjaaliye eka ngwafao wapare le shahada. Mnyezi Mungu adjaaliye le kalima lahao la mwiso wadjo ulamba eka ngwafao wambe la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah, la ilaha illa Allah. Mnyezi Mungu yadjaaliye eka wawaswili makaburini watsiwone adhabu ho makaburini. Mnyezi Mungu yadjaaliye watsiwone adhabu ho kaburini. Mnyezi Mungu nadjaaliye eka sa waswili ntsu ya kiyama, watsijudjewa hata, watsiuzisiwa suala, watsitsouzisiwa hata suala. Mnyezi Mungu nadjaaliye hata ألا يوزنوا. Mnyezi Mungu nadjaanlie watsipvimiwa ze ndjema wafanya, watsipvimiwa ze ndjema ne ze mbi, watsipvimiwa ze ndjema, watsipvimiwa ze mbi, watsiuzisiwa masuala ufanyadje ze mbi, wala ufanya, watsiuzisiwa hata suala. Mnyezi Mungu nadjaanlie wakayo harumwa wandru ikao ngwadjo ubaliwa direct بغير حساب ولا عذاب. Pvwatsina hisabu wala adhabu, wandjie mbepvoni direct, wandjie mbepvoni pvwatsina uka wauzisiwa hata mba suala, yamba ndrongo waifanya duniani hata mba dakika wala segondi, sha watsotrilwa harimwa listi ya wala Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, yambilwawo harimwa omsafara wahe Isra ne Miraji, yambilwa ukana ngapvo wandru wadjoka undjia mbepvoni pvwatsina hisabu.